Kuva ku igenekerezo rya 23 gushika ku rya 25 Munyonyo mwaka w'2022, hatunganijwe inama igira indwi y'urwego rw'abakontable mu Burundi. Muri iyo nama, icegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza yasavye abakontable ko bokora ibiharuro ataco bahinyika, kandi ko bokorana umutima wo gukunda igihugu. Icyo twabahimirije rero kandi tubiteze ko si ikindi, ni uko bategera neza yuko bategerezwa gukora ivyo biharuro ataco bahinyika, kuko vyagiye birashika rimwe rimwe ugasanga ibindi biharuro bagiye gukora, bamwe bita aba auditeur baza kugira ama contrôle, baza berekana ibiharuro bidasa n'ivyabaye vyashikirijwe n'ayo mashirahamwe aba ya leta canke abikorera utwabo, ugasanga ni ibiharuro bitandukanye, ugahava wibaza uti: "None abo bantu bize koko mu mashuri ya kaminuza amwe, kandi uguharura ari kumwe, kandi bavyize kumwe?" Rero twabwiye ko bogerageza gukorana umutima mu nda, bagakorana cane cane umutima wo gukunda igihugu, umutima wo gukunda abenegihugu, umutima wo gukunda amashirahamwe bakorera n'ivyo bakora vyose, mu gushira imbere ukuri, ntihagire ikintu na kimwe gihinyikwa, kuko ibintu by'ibiharuro nk'ivyo oyo bisohotse, bigasohoka harimo akantu kahinyitse, ubona ko bazobona canke abandi, bica bihubisha abafata ingingo. Ivyo navyo bigaca bituma iterambere ry'igihugu n'amashirahamwe ritagenda neza. Woba warahevye amashure yisumbuye, ukaba wifuza kuja kuyabandaniriza i Burayi, Kanada, Chine, Ubwongereza n'ahandi ku isi hatandukanye? Kumbera ikigo Campus Monde. Gahungu Frederic arongoye urwego rw'abakontable mu Burundi yamenyesheje ko ata muntu azosubira kwinjira muri urwo rwego atabanje kwiga amashure ya comptabilité. Kwinjira mu mwuga wacu w'abakontable, nta diplôme yari ihari ngaha mu Burundi itangwa, n'abari bazifise baba bagiye kuzica hanze. Ubu rero twaramaze kuvuga tuti nta mukontable n'umwe azosubira kwinjira muri urwo rwego rwacu atize ayo mashuri ya comptabilité. Muga hariho abasanzwe bari abanywanyi bacu, abo bari abasanzwe b'abanywanyi bacu, kuva mu kwa mbere bazotangura kwiga kugira baronke ayo madiplôme abandi batanga. Abandi nabo bazosubira kwinjira mu nyuma bazokwinjira bamaze kuyironka, baciye muri ayo ma université twamaze gutangura n'ingene bazoba bigisha, kuko aka kazi kacu dukora, nk'uko mu icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu yabivuze neza, ni uko comptabilité ibera ngaha niko itegerezwa kubera mu Rwanda, niko itegerezwa kubera muri Congo, niko itegerezwa kubera i Buraya, kugira ngo abantu bose bashobore guharura neza. Tumenyeshe ko mu ntumbero yo gushyira abakontable ku rwego mpuzamakungu, urwego rwabo mu Burundi rwaragiranye amasezerano n'amwe mu makaminuza akorera hano mu gihugu, harimwo Université du Lac Tanganyika.